Bisa yang kalian ini. Teh bong nih. Pura yang tinggi. Teksa kalian nih. Gak bikin kesayangan. Lokoroni thani subasu sanani nangkha chini takhukni sini buma talsa romoi sini anugya bemar bai manjagoi tini belai bialo kolaijak talsa romoi telamura mahakuma hospital kolaijak chini takhukni sini buma haini bagoi tini lokoroni thani yak kholomnani nangkha chini takhukni si je kha gonang tei maya gonang lukorok chini takhukni sino subasu hinani bagoi kha kupurbai kojao o chini takhuk nisini nikuma angkha Chandramohan Para post office Duski PS te lemorate bini kokduk angkha 6009 839606 ang koinai joto takhuk bukhuk songno chini takhuk nisino subana bagai jotono pal khilbini bagai coba sori badi amai Kunungi. Oke. Kunungi. Tengok. Bisa yang kalian ini. Teh bong nih. Pura yang tinggi. Teksa kalian nih. Gak bikin kesayangan. Kunungnya, BT siapa? BT nomor mana ya, Bu? Ayo,